Tuzing kan dihlak tein thawngṭha kan i hrawmnak hnga ding caah Baibal ka rel lai. Rom cakuat dal riat, Rom cakuat dal riat caang 15 in caang 17 tiang ka rak rel lai. Rom cakuat dal riat caang 15 in caang 17 tiang. Pathian nih an pekmi hna thlarau cu sal i an canter ṭhantu hna ding thlarau a si lo. Ther lengmang le phang lengmang in nan rak nunning ah an kalpi ṭhantu hna ding zong a si fawn lo. Pathian fa ah a kan sertu ding tu kha a si i amah nih cun Pathian kha ka Pa, ka Pa tiah a kan auhter khawh. Cu ti kan auhnak ah cun Pathian thlarau le kan thlarau cu hmunkhat ah an i fon i Pathian fa kan si kha tette an khaan. Fa kan si ahcun rocotu zong kan si colh. Kannih cu Pathian rocotu kan si, Khrih roco hawi kan si. Zeicahtiah Khrih temhinnak kha kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kha kan i hrawm ve lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Chan ni sultu. Thaizing Bawipa thawhṭhan ni ah Pathian thangṭhat ding le biak awkah le hringtu pa le upat peknak program ah a rak chuak khomi Khrih zumtu zultu nan dihlak cungah Bawipa daihnak a thar in tlung ko seh. A tlangpi in nihin ni hi Pathian thangṭhatnak biaknak chungah kan pa le upat peknak ni a si bantukin hika hmun te ah hin caan ṭha caan sunglawi ka hmuh caah hin lunglawmhnak tampi ka ngei. Mino te ka si hi bantuk caan ah hin cun kai tlak rih lo na tein savo nganpi a ka hoihtu ṭuanṭi hawi kan pastor te le Khrihfabu ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Nihin ni ah hringtu kan pa le nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cun hringtu a si lo zongah miphun le ram caah, innchungkhar caah, pawngkam le midang caah pacan dirhmun in a kan dirpiaktu nan dihlak cung zongah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Ni thaizing kan dihlak tein thazaang i lakṭi dingah sawm kan duhmi hna cu pa le dawtnak theih bu tein zungzal nunnak tiang a kan nguhmi Pa Pathian a dawtnak hi thukpi in thei chih usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Father's Day a si caah Facebook ah hmanthlak le cun ka pa kan dawt tuk timi tampi a rak kaimi lakah muicawl pakhat te ka hmuh i cu muicawl pakhat te nih ka thinlung a ka lak tuk. Cucu India muicawl te a si i voikhat cu tlangval pa pakhat te kha a pa sinah a ra. Ka pa, phaisa rak ka cawi tuah a ti. Ya, ka fa, phaisa kan cawi lengmang cang ko ṭung. Na za hlei lo maw a van ti i a fapa kha thinhung. Ka pa a ngaingai ti ahcun ka ngakchiat lio tein sianginn ka kai duh lo lio te a ka nekmi zong nangmah na si. Sianginn ka rak kai lio ah hin ka ṭap tuk i kai ka rak duh lo lio ah zei rel lo bak in sianginn chungah hramhram in a ka luhtertu nangmah na rak si. A fapa kha a pa sinah a pauh kuai. Cun a chim ṭhan rihmi cu cycle thar te na rak cawk i kai nuam tuk i kai cit lio i ka tluk lio ah khan keimah rak ka hramh loin na cycle lawng kha na rak hramh. Cu lawng si rih loin mifim na si hau, mithiam ni si hau timi min put in sianginn ah na ka kaiter i sianginn ka i ka kai i ka re theihnak le ka harsatnak zongah zeitik hmanh ah ka fa zeidah na lawh tiah na ka hram bal lo, na ka zohkhenh bal lo. Atu hi ka pa fapa fangkhat te ka si ruangah hin aa rel tuk. Unau hna ngei ning law ka unau hna ka nau le te hi nangmah ruangah an thi dih kho men dawkaw ka pa. Engineer siter na ka duh a ruang cu na leiba na ka chamter duh ruangah a si ko lo maw? Ka pa, ṭha tein ruat hmanh. Kan dawt tuk, kan dawt tuk tiah na ka ti ko na tein zeitik ah dah tha na ka pek bal? Zeitik ah dah na ka lawmhpi bal i mithmai ṭha na ka pek bal tiah a pa sinah a zai a zai i lo diam in a kal. Cu ahcun a pa kha a lung kha fak tuk kaw a herhmi phaisa kha a chungkhat rualchan cingla sinah mithmai bi tein a va cawi i a nupi kha a pek i kha na fa va pe tiah a ti. A nu nih phaisa cu ai lak i a fapa umnak ah cun a va kal. A nu nih cun a fapa kha phaisa a pek pah in ka fa nihin na pa sin i na zaimi na aipuangmi hi ṭha tein nai hngal taktak maw? Lungfim taktak in na chimmi bia a si maw tiah a van hal i ka nu nang cungah cun ka thin hung lo. Nang cu ka ngakchiat lio tein ka sinah a um pengmi le a ka cawmtu na si i na cungah cun ka thin hung lo. Ka pa cungah ka lung ka thin a hung tuk. Zei ruangah ka harsat caan le ka lungre theih caan ah hin hmur ka thlum te zong voikhat hmanh a ka pe bal lo i mithmai ṭha zong voikhat hmanh a ka pe bal lo i ka pa cungah cun ka lungfak bak tiah a rak ti i phaisa cu a nu nih ka fa he phaisa te hi na pa nih an kawlpiak. Ka fa pakhat te kan chim ta lai. Na chuahka te ah hin. Na chuahka te ah na pa nih a van in cawi thlir lio te ah na pa nih zeitindah thla a cam ti ahcun Pathian keimah i ka van ṭhatnak le ka thluachuahnak vialte hi ka, ka fa sinah tlung ko seh a ti. Ka fa nih a ton dingmi vanchiatnak le ka fa nih a ton dingmi harsatnak vialte tu hi keimah cungah tlung ko seh tiah dakaw hmaisa bik an cawi thlir lio te ah thla rak cam cu. Mah khan a fapa kha a van ar pah cang. A nu nih a van peh ṭhan rihmi cu ka fa na kum kum li na van tlin i sianginn ah kan in thlah lio te ah khan a ti. Na duh lo tuk na ṭap tuk i sianginn chung zongah na lut duh lo. Sayama nih an in hruai i a khaan chungah na van ṭhu i na ngam. Cu ahcun na pa cu inn ah a rak kir i a siarem bak lo dakaw. Sianginn a kai ni a nikhatnak ni te hi na pa a lung ai nuam tuk pinah a lung khi an siaherh tuk caah zeidah a lawh lai tiah sianginn ah phanet hmanh danh lo bak in na sianginn ah chun tlak te caan na cawnnak parin paoh kam te ah dakaw chun tlak te a dir i a rak in bih peng cu a ti. Cu lawng maw a si lo ka fa. Na sianginn kainak ding caah le cawm kennak ding caah rualchan cingla chungkhat sinah mithmai bi taktak in phaisa do a cawi lio ah hin na hmai ahcun zeitik hmanh ah mithmai chia in um bal lo. Na hmai ti ah hin ai pan peng ko dakaw ka fa tiah a ti. Cycle in cycle nai cit i cycle na tluk lio zongah khan nangmah aan hramh lonak a ruang te um. Mah cycle te kha nangmah pawcawmnak ding caah a cawkmi te si caah cycle ai rawk sual ahcun nangmah aan cawm kho ti lai lo ti a phang tuk caah le nangmah kha kan dawt tuk kan dawt tuk ti i Dawtnak langhter tuk ahcun ka fa ka hrawh sual lai tiah a ruah caah dakaw nangmah hramh loin cycle a hramhnak si cu. Ka fa, na ngakchiat lio ah hin thil cawk na hauh lengmang na hauh lengmang atu le atu thil cawk na hauh lengmang lio ah hin na pa nih an sik i na ṭah lio kha a ngaingai ahcun na pa nih aan dawt lo bia si lo ee. Aan sik i na ṭah i a thaizing ah na ih lio te ah na pawngkam te ah a ra i ka fa vawleipi hmanh hi cawkpiak kan duh ko ee. Phaisa kan ngei lo caah si ko ee ka fa ka ngaithiam mu tiah nai hngilh lio te ah a chim i cucaan na pa nih a ka chimh tawnmi cu kan nu ka fapa te hi mithmai ṭha ka pek lo Biathlum le hmurka thlum ka pek lo ruang ah hin ka cungah nikhat khat cu a lungfak te ko lai kan nu. Sihmanhsehlaw a caan nikhat khat ahcun a theih te lai i cu a theih te tikah cun nang le kei cu lunglawmhnak in kan khat te lai tiah dakaw na pa nih a ka ti cu tiah a ti. Mah khan a fapa cu a van lau tuk i aw ka nunnak hi keimah lei kap lawng in pei ka pa ka rak cuanh i ka pa lei kap in keimah le keimah ka rak i cuanh lo caah a si ka nu kai palh bak tiah a ti i liklak a pa sinah a van kir tikah cun a pa nih a rak liam tak cang. A pa kha lungfah lung in a rak tlu i a rak thi diam cang. Cu tikah a pa ruak te cu a van i pom i a pa i a kut le a ke a van zoh tikah hmape lawng te a rak si. Fale hna nih cun kan nu le kan pa, kan pa a bik in hringtu pa le nunnak kan zoh tikah dawtnak bia a kan chim lo kho men, caan a kan pe lo kho men, Bia ṭhaṭha bia thlum tete a kan phaipi kho lo men lai na tein kan nunnak hi ti bantuk dirhmun kan dir khawhnak hnga ding caah suttung bantukin a kan dirpitu hi kan pale an si ti kha fiang tein kan hngalhmi a si. I 2011 ah hin ka pa nih a ka thihtak ve i Bible sianginn ka kai lio a si. Bible sianginn ka lim in tamu ka kir tikah ka pa a diary ka rel tikah. 2007 lio i a rak ṭialmi ca te ka hmuh i ka ngaihchia ngaingai. A ṭialmi cu zeidah si tiah cun Bawipa ka fale hi ka sifahpi tuk hna tikah hin an lung a fak sual lai maw? Ka fale he hin hmunkhat te ah umṭi ka duh ko na tein sifak tuk in kan um sual ahcun an lung a fak lai caah ka fale hi hmun dang ah ka chiah hna. Ka fale hi ka ngai tuk hna ee. Rian ka ṭuan lio ah ngurngur thlak in ṭah ka duh ko na tein ka fale caah a si timi lung tein kai in chih i Bawipa Jesuh Khrih nangmah nih ka hnem ko timi ca te rak ṭial. Cu nih cun ka nunnak chungah a ummi cu zeidah si tiah cun sianginn kan kaimi hnipuan ṭhaṭha kan i fan ei khawhmi le rawl thawthaw meh thawthaw kan ei khomi vialte hi murthlum tein le caan pek tein mithmai ṭha tein a kan pe kho lotu kan pale i an dawtnak a langhnak a si ti kha ka van i fiang. Atu tiang ka nunnak ah kai chir pengmi cu ka pa kaa lawm tuk tiah ka ti manh lomi hi a si. Ka pa kaa lawm tuk tiah ka chim manh lo. Nihin ni ah mino hna, hringtu pa le hringtu nu le a ngeimi kan nu le kan pa zeitluk hmanh in santlai lo, mitlamtling lo an si zongah an cungah ka nu ka pa kaa lawm tuk ti ko hna usih. Zei ruangah pa le dawtnak hrambunh in kan zoh tikah Baibal ca chungah kan hmuh khawhmi cu zeidah si tiah cun a tling lo a tlak lomi misual fihnung hmanh kha Fapa Jesuh Khrih pek in a kan tlanhtu zungzal a nungmi Pathian kan Pa a um caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah thazaang caan tawite i lak ṭi hna usih. Rom cakuat hi Baibal uk 60 le uk ruk i a muru tiah cheukhat nih an chim. Cu Rom cakuat chung hmanh ah hin dal riatnak te hi a muru te a si tiah thiamsang nih tampi an chim. Cu chungah kan rak relmi kha si. Rom dal riat caang hlei nganak a caan kan ngeih ahcun inn kan ṭin tikah caang khatnak in caang hlei sarihnak tiang khi rel ṭi te hna usalaw innchungkhar in. Atu kan rak relmi cu caang hlei nga in caang hlei sarih karlak te kha a si. Cu chungah ṭha tein kan hmuh khawhmi, fiang tein kan hmuh khawhmi cu zeidah si tiah cun a thuk taktakmi, a fek taktakmi, khenkham awk a ṭha lomi pehtlaihnak Pathian nih a kan pehtlaihnak kong te kha kan hmuh khawh. Kan pale nih hmurthlum ka ah hmurthlum tein le biadawh tein caan a kan pek khawh lo hmanh ah an nunnak pek in kan caah rian an ṭuan ve bantukin cu nakin a lianngan deuhmi zungzal nunnak ding caah Pathian nih hin na harsatnak lio tiah aan umpimi hin na tep kho lo men lai. Atu lio kan boruak chungah khoika dah Pathian a um, khoika dah Thiang Thlarau a um, khoika dah Jesuh Khrih a um tiah na hrum na ai len ko lai na tein a taktak le a ngaingai ah khenkham awk a ṭha loin thuk taktak in aan pehtlaitu Pathian kan sinah a um ko. Ngaihchia awk ngaingai belte a simi cu nihin chan chungkhar tampi cu nu le va naih tein an umṭi ko nain nunnak ai pehtlai lomi nu le va tampi kan hung um cang. Thawhka in ih lai tiang hmunkhat te ah naih tein a um ṭung na tein thinlung ai fu lomi, nunnak ai fu lomi nu le va tampi kan hung um cang. Cu ve bantuk in innchungkhur khar ah nu le pa fale hmunkhat te ah kan um ṭi ko na tein kan thinlung aa hmu lomi, nun aa hmu thiam lomi minung tampi chungkhar tampi kan hun karh thluahmah cang. Cu nih cun zeidah a kan hmuhsak kan ti ahcun nai tein khua kan sa ṭi ko na tein thukpi in chunglei ah pehtlaihnak kan rak ngei lo tinak a si. Tuchan biaknak holh in kan chim ahcun Khrihfa biaknak muisam cu kan cuang ngai na tein Khrih muisam a cuang lo phun kan si. Khrihfa biaknak ca i pek ngai ṭung na tein Khrih nun he i pehtlaih lomi nun kha ṭih a nung taktakmi a si. Phundang in kan chim ahcun biaknak rumra kan ngei ngai ṭung na tein biatak a ngei lomi nun bantuk kan panh cuahmah. Cucaah Rom dal riatnak nih a kan cawnpiakmi cu Pathian pawngte ah um ṭung na tein Pathian duhnak chungah a um lomi Jesuh Khrih pawngte ah um ṭung na tein Jesuh Khrih he nun ai si pe lomi Baibal kong cu theih ngai ṭung na tein Baibal cawnpiak ning in a nung lomi Pathian biakinn chungah hloptlo ngai in Pathian a thangṭhat i Thiang Thlarau a sawm kho ngaimi si ṭung na tein biakinn leng phanh tikah Thiang Thlarau nih uk khawh ti lomi nun pawl caah Rom dal riatnak hi thazaang taktak a si. Phundang in kan chim ahcun kum khat ah voikhat te ka pa kan dawt tuk ti i a thaizing i pa he pa le he i sik colh i ngiar colh phun. Sihmanhsehlaw Rom dal riatnak te nih a kan cawnpiakmi cu naih te um ṭung na tein lamhlatpi a lawhmi nunnak tu kha Pathian nih zeitluk in dah naih tein a kan auh ṭhan timi a kan langhtermi a si. Rom dal riat caang 15nak ah kan hmuh khawhmi cu Pathian nih a kan pekmi thlarau hi sal bantuk in um ṭhan ding caah a kan pekmi thlarau a si lo. Ther le phang in hru hrang hrang in le ther le phang in um ṭhan dingmi dirhmun zongah a kan chiahtu ding thlarau a si lo. Pathian nih a kan pekmi thlarau cu zungzal a nungmi Pathian kha ka pa, ka pa tiah auh khawhnak a kan pekmi thlarau a si. Nihin ni ah kan innchungkhur khar ah Pathian nih a kan pekmi thlarau kan ngei lo ahcun kan pa le hmanh kha zei rel loin kan nu le hmanh kha zei rel loin le kan fale hmanh kha zei rel loin um ṭung i biaknak lei vial ah piangthar ngaimi lawhter phun khi tampi a chuak kho. Cucaah nihin ni ah a pakhatnak ah nihin nang le kei kan nunnak ah Pathian sinin kan Pa Pathian sinin kan hmuhmi Thiang Thlarau hi sal sinak ah a kan canter ṭhantu thlarau a si lo. Cun a pahnihnak ah cu thlarau nih cun Pathian fa ah a kan canter i Pathian kha ka pa ka pa tiah auh khawhnak Abba Abba tiah auh khawhnak a kan pek tiah a ti. I hika zawn ti ah hin Laiholh in cun ka pa ka pa a si i Abba Abba timi cu faniang te nih hin faniang pakhat te lawng a ngeimi faniang pakhat te lawng a simi nih hin a pa kha tlaihchannak taktak le zumhnak taktak le a thukmi pehtlaihnak taktak in Abba Abba chimnak kha si. Nihin hrawng i mino pawl nih ka pa kan van ti i thinlung nih a zulh lomi phun kha si lo. Abba Abba timi cu faniang nih thuk taktak in pehtlaihnak caah a pa a hei auhmi kha si. Nihin ni nang le kei zong Pathian fa kan sinak ah hin Pathian hi Abba Abba ka pa ka pa tiah fek tein le thukpi in pehtlaihnak hnga ding caah kan au ngam maw? Kan au ngam maw? Cu bantuk in kan auh khawhnak hnga ding caah cun a pakhatnak ah nang le kei Khrih chungah a hmunmi kan si hau. Khrih chungah a hmunmi kan si lo ahcun zeitik hmanh ah Pathian kha Abba, Abba ti i a thukmi pehtlaihnak auhnak nawl kan ngei lai lo. Ngaihchiat awk ngaingai a simi cu nihin chan ah Jesuh Khrih kong i fiang ngai ṭung i Jesuh Khrih rak ngaih lo hi a fawite. Jesuh Khrih kong i fiang ngai ṭung i Jesuh Khrih rak ngaih lo hi ṭih a nung tuk. Zeicaah lungthawh caan ah hin cun ka pa ka pa tiah au khawh a fawi na tein har caan le lungretheih caan le kan hrum ai caan ah ka pa ka pa tiah kan au ngam ti lo. Dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ni ah hringtu na pa kha ka pa ka pa tiah na auh khawh ve bantuk in zungzal a nungmi kan pa Pathian Zungzal nunnak a kan petu kan Pa Pathian kha zumhfehnak le thuk taktak in Abba, Abba, ka pa, ka pa tiah au khawhnak ding caah Jesuh Khrih sinah hmun ko usih. Jesuh Khrih he ai pehtlai i Jesuh Khrih sinah a hmunmi cu zeitik hmanh ah vawlei lei in hringtu pa kan ngei ti lo hmanh ah zungzal in a nungmi Abba Abba ka pa kan ngei. Jesuh Khrih he i pehtlaihnak nun lawnglawng nih Pathian kha ka pa ka pa tiah chimnak nawl a ngei. Korin kuat nih dal nga caang 17nak ah mi zeihmanh hi Khrih chungah an um ahcun mithar an si a ti. Mi zeihmanh hi Khrih chungah an um ahcun mithar kan si. Jesuh Khrih pawngte ah um ṭung na tein Jesuh Khrih chungah a um lomi hna cu Khrihfa biaknak muisam lawng kan cuang i Khrih muisam a cuang lomi kan si sual lai. Kan nunnak ah kan nunzia ah theipar a um lai lo. Cucu aho nunnak ah dah kan hmuh khawh ti ahcun Judah Iskariot a nunnak ah khan si. Jesuh Khrih pawng te ah kum thum chung um, a herhmi thilri ṭha tein a zohkhenh piak hna. Ṭha tein phaisa zong a zohkhenh, ṭha tein phaisa zong a ken. Eidin ṭha tein a pekmi rian a ṭuan ko na tein Jesuh Khrih kha ol tein a rawinak a ruang cu Khrih pawng ah um ṭung na tein Khrih nun i hrawm lo kha si. Nihin ni kan innchungkhar nu le va kan buainak, fale pawl he kan buainak a ruang bik cu kan hmuhning le kan duhning ai khat lo caah a si. Kan vale nih an duhmi, kan nupile nih an duhmi, kan fale nih an duhmi ai dang lengluang caah kan buai tawnmi a si. Sihmanhsehlaw pa zong nih, nu zong nih, fale zong nih kanmah duhnak si loin Jesuh Khrih duhnak ah i hrawm u sih law cucu Khrihfa chungkhar kan si lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ni nang le kei kanmah duhning paoh in kan um i biaknak nun zongah kanmah diriamnak lawng kan zoh sual ahcun ngaihchia ngaingai kan si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih chungah a hmunmi, Jesuh Khrih chungah a ummi si hna u selaw Pathian kha Abba, Abba tiah ka pa, ka pa tiah kan auh khawh i vawlei innchungkhar zongah nu le va karlak ah fale karlak ah i pehtlaihnak a fek lai ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Voikhat cu India ram ah missionary pakhat kha a rak ra i India mi pawl nih an hal. Ya, hi tluk in fi a nungmi, ṭih a nungmi India ram ah cun na rak rat. Na ram te ah khan ṭha tein rian ṭuan law a ṭha ko lo maw tiah an hal tikah missionary pa nih a lehmi hna cu India ram ah ka rak ratnak a ruang cu India mi pawl Khrihfa biaknak ah lut dih hna seh tiah ka rak ra lo ee. India ram ka rak ratnak a ruang cu India mi hna an nunnak ah an mithmai ah Jesuh Khrih a cuang lo caah ka rak ratnak a si a ti. Nihin ni ah zeitluk in hringtu pa le hna kan chambaunak le kan ṭhawnnak tampi innchungkhar ah kan langhter khawh ko zongah Jesuh Khrih kan nunnak chungah a um lo ahcun lungduainak le lunghrinhnak le aipuannak le i zumh lonak lawngte a chuak lengmang te ko lai. Cucaah zungzal a hmunmi kan Pa Pathian kha Abba, Abba tiah an kan auh khawhnak hnga ding caah Jesuh Khrih muisam cuang hna u sih law. Jesuh Khrih muisam kan cuan khawhnak hnga ding caah Jesuh Khrih kong i fian lawng si loin Khrih chungah i phum ko hna u sih. Khrih he kan nun i sih peh ko hna u sih. Jesuh Khrih chungah hin kan nun kan i phum i Jesuh Khrih he kan nun kan i hrawm lawnglawng ah hringtu pa kan sinak hi hmual a ngei chinchin lai. Hringtu nu kan sinak hi hmual a ngei chinchin lai i fale timi zong kha hmual a ngei chinchin lai i chungkhar timi zong hmual a ngei chinchin ko lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.